بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. АллахӀ Деле доьху вайна, вайна пайденна дерг Ӏамадаллий, вай Ӏамийначух вайна пайда барра. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла тахана кху чохь вай гулдалар. Тахана кху чохь вай гулдаларх терра, кханлерчу къематдийнахь АллахӀ Дала ялсамани чохь гулдойла вай. Фирдавс йолуш йолу ялсамани чохь. Вай Юсуф-пайхамар дийцар дуьйцуш, иза имраату Ӏазиз элира вай, Ӏазиз мила вара цигахь лууш верг? Паччахь дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа стаг ву-кх иза. Цуьнан хӀусамненацаний Юсуфий хилла долуш долу хьал, и цуьнан хӀусамнанина цхьа вочу агӀо Юсуф хьокъехь хӀумаш лаарий, Юсуфа АллахӀ Делаца долуш долу ийман бахьана долуш, и цунах вуху кхетта, и хӀума шегара ца далийтарий. Иштта и дуьйцар дуьйцуш тӀаьххьара, и цуьнан хӀусамда цӀа кхаьчча, цо иза Юсуф бехк боций хиъна цуьнан, иза шен зудчун бехк буй хиъна, и даюс ву элира вай, даюс бохург шен чохь болу зударша хӀуъа дичий мегаш волчу стагах олу-кх иза. ХӀокхо аьлларг хӀун ду, и шен зудчуьнга: «واستغفري لذنبك», хьайн къин гечдар деха, «إنك كنت من الخاطئين», хьо гӀалат яьлла. Ахь динарг дика дац, хӀинца хьайна гечдар деха. Амма Юсуф-пайхамаре: «أعرض عن هذا», аьлла, цо и хӀума къайладаккха, нахе а даккха, дийца ма дийца, хьулде аьлла. Цу тӀехь чекхделла цигахь долуш долу хьал. Кхин дӀа вехаш ву иза. Итт шен чохь вехаш ву иза. Иза зуда ю цигахь, иза Ӏазиз ву цигахь. Делахь а и хабар даьржина-кх. ХӀунда аьлча цхьа хилла долу хӀума хиллий цхьа шина-кхаьнна хиъчул тӀаьхьа дӀадерзаш хӀума ду иза, къаьсттина зударшна хаахь. Цундела и хабар даьржина. «وبقي يوسف», боху кхо, «في بيت العزيز». И хьал хиллачул тӀаьхьа, и чохь кхин дӀа вехаш ву иза, «عند امرأة العزيز المتهالكة عليه العاشقة له». Иза зуда ю-кх иза. Хьалхалера болуш болу шен лаамаш а болуша, хьалха санна, и цуьнгара и Дела реза воцу хӀума далийта суьтара йолуш зуда ю-кх иза, боху цо. «ولم تبق حادثة المراودة الغليظة ومحاولة اعتداء امرأة العزيز عليه ضمن جدران قصر العزيز». И хилла долу хьал, и биъ пена юкъахь дисина дац иза. Тахана хӀокху чохь вай цхьа къамел ди, хӀокху чуьра ара долу-кх дуккха къамел. Ара а доккху, кхидӀа уже дуьйцуш, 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 дуьйцуш дӀадоьду-кх иза. Цу кепара иштта даьржина дӀадахана и къамел, боху цо. Иза имтихьан, и зер Юсуф-пайхамарна, и зер, и дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаьххье кхин зер ду-кх Юсуф-пайхамарна догӀуш. ТӀаьххье хьалхе зийна элира вай иза, ша кхоччуш и кхачале. Иза цхьа хьоладай хилале, хьоладайшах да хилале, тӀаккха цхьа дикачу метте эца паччахь вай тӀехӀотта валле, валле, дуккха хьа хӀуманаш чекхваьлла-кх иза. ХӀокхахь боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى: «وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين». فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Иштта хӀара аят чекхдовллалц, ХӀара аяташах кхета хьовсур ду вай хӀинца, иншааллаху таӀала. Нисватул Мадина, Мадинат йолуш йолу шахьар, и имраату Ӏазиз йолуш йолу меттиг, Египет ю-кх иза, Миср ю иза. Цигахь болуш болу зударий и къамел вовшийн дийца буьйлабелла уьш. И буьйцуш болу зударий бехачу нехан зударий бу уьш, и санна цхьа Ӏедалехь дарж долуш болчу нехан зударий бу уьш. Цигахь и дуьйцуш берш шайн хьолдайш бу уьш. Цара дуьйцург хӀун ду? «Ва къала нисвату фил Мадина», боху. Иза Мадинатехь болуш болу зударша элира: «Имраатул Ӏазизи туравиду фатаха Ӏан нафсихи». Цхьа жима къонахча шен гӀуллакх чекхдаккха гӀерташ ю иза, цунна лаа а ца лууш. «Къад шагӀафаха хьубба», шагӀаф боху. Цхьа и тӀехула хилла ца Ӏаш и безам, и даг чу гуттар а кӀорге бахана цунна и безам боху ду иза. Гуттар а чӀогӀа бу цунна и лаам боху ду иза. «Инна ланараха фи далалин мубин». Ма тиллаелла-кх и боху цара. Тиллаялар бахьана хӀун ду царна гергахь? Царна гергахь и тиллаялар бахьана, вай тӀаьхьа дуьйцур хир ду иза, делахь а, хӀара лай ма ву, царна гергахь лай ву-кх Юсуф-пайхамар. ХӀара элан зуда ю. ТӀаккха нагахь санна ша хиллал хуьлуш хилча иза, иза лайца ца хуьлучу, цхьана элашца хилийта мегаш дацара цо и, боху цо. Ай царна гергахь и шен наравне болчаьрца хилча мегаш ду царна иза, амма шел лахара волчунца хилча, иза инзаре хета царна. Вай оьрсийн маттара аьлча, как она могла так низко пасть боху ду-кх иза оьрсийн маттара аьлча. И ду-кх церан дагахь дерг. ХӀокху хьан ца боху цара иза, делахь а, и маьӀнехь ду-кх и цара бохург. Бадаатил аят, иза элира вай. لقد استغربت نسوة المدينة قصة امرأة العزيز زميلتهن. Церан доттагӀа ю иза. Царна йовза а йовзуш, вовшийн тӀе а боьлхуш, церан доттагӀа ю иза. Церан подружка ю иза, оьрсийн маттара аьлча. مع فتاها يوسف واستهجن تصرفها معه. Иза, церан шен доттагӀа йолу дела, ахьа цара нагахь санна и шен тасарруф, иза Юсуф-пайхамарца йолуш долу хӀума цо хьа ца дитахь, цуьнан гена бевр болуш, даже шайн гена бевлла-кх уьш цуьнан, шайн гергарло дӀахадой дуй хаийтина-кх цара, иза Юсуфе аьлча, иза Ӏазизан зудчунна. استنكرت نسوة المدينة مراودة امرأة العزيز لفتاها خادمها عن نفسه. Вай хӀинца дийцинарг ду иза. ولقد اعتبرت نسوة امرأة العزيز في ضلال مبين. Тиллаелла хетта царна иза, لأنها أحبت فتاها وطلبت معاشرته وراودته عن نفسه واعتبرت هذا نزولا منها إلى مستوى مدن من الحب والعشق. Вай хӀинца дийцина дерг ду иза. وهذا هي أعراف المترفين والمترفات боху. И ду-кх хьоладайшийн Ӏадат, и ду-кх боху цо. Цхьа определённый слой населения юй, и церан Ӏадат долуш дерг и ду-кх, царна юкъахь дерг ду-кх иза боху. وهذه هي أذواقهم. Церан Царна лууш долу хӀума ду иза: فلا تعاب المرأة ولا تذم ولا تنتقد إذا بحثت عن عشيق وخليل. Нагахь санна шена цхьа гергара стаг, цхьа майрачу нахаца лууш, шен хьолехь волуш, шен слоехь волуш волу стаг цо лахахь, хӀумма ца хета царна, амма шел лахара цхьа лайчунна тӀе хилча тӀаккха иза бехк а боккху цара цуьнан боху. امرأة العزيز تمكر بنسوة المدينة. Делахь а и къамел хезна йолуш йолу и имраатул Ӏазиз, Ӏазизан зудчо дита йиш йолуш хӀума дац иза. Ицца тӀехь дӀадовлуьйтур хӀума дац иза. Иза царах тола езаш ю кхинца. Къовсал еза-кх иза царна. Ша дина долу бахьана, ша дина долу хӀума хӀун бахьана долуш дина хаийта деза-кх цо царна. Шен бехк боций гайта дезаш ду-кх цо царна хӀинца. ХӀун дина цо тӀаккха? أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا, боху АллахӀ Дала. وآتت كل واحدة منهن سكينا. Уьш болчче вахийтина, уьш ша йолчче кхайкхина цо, цхьа валима а хӀоттийна. حفلة صاخبة аьлла ду, тӀехь حفلة صاخبة бохург ду, цхьа торжество ю-кх иза, шен эшар йолуш, кхин ерг йолуш, вата-хӀума йолуш, гуттар нах гулбина. И зударий цхьаьна чу гулбина, и къамел деш болу и зударий. ша санна, шен майра санна элаш болчу беран зударий бу уьш. Цаьрга урс делла цо, пхьегӀа елла цо, фрукташ елла цо. И цаьрга и хӀума елла, шайн муттака аьлча дӀатовжа, шайн паргӀат болу меттиг кечйина цо царна. ДӀатевжина бу уьш цхьана хӀуманна тӀе, юха шайн урс царна фрукт хӀума цӀанъеш, шайн фрукт хӀума кхуллуш, стом хӀума кхуллуш, садоӀуш бу-кх уьш. ЦӀеххьана аьлла-кх цо Юсуфе: «Чу вала», аьлла. Юсуфе: «Чу вала», аьлла цо. «فلما رأينه», боху Юсуф тӀаккха, цӀеххьана чу ваьлча, и зударша хӀун боху? «فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم», аьлла-кх цара. ХӀокху аяташ вайна хӀун гойту? Делах тешаш хилла-кх уьш, керстанаш балахь Дела вуй хууш хилла бу-кх уьш. И цхьаъ ду. ШолгӀа, малаикаташ хиллий хаьа царна. Иза аято маьӀна деш хуур ду вайн. «أكبرنه» бохург ду, أي دهشن له وفوجئن ونظرن له نظرة إكبار وإعجاب. Юсуф къаьста цӀеххьана шайна гинчу хенахь, цунах инзаре цецбевлла уьш, гуттар а ма тамашийна стаг ву кхара аьлла, цуьнга хьовса а хьовсина аша лак, воккха хетта царна иза. «أكبرنه» аьлча, воккха хетта царна иза. Вай лайш, цхьа стагана, цхьа контузия динарш муха хуьлу, ша хӀун леладо ца хууш, авари йичи, кхедиг дичи. Цу хьолехь бу-кх и зударий, цӀеххьана Юсуф чу ваьлла, шайн карахь долу урс дуй ца хаьа царна, шайн карахь болу стом буй ца хаьа царна, шаьш стом хадабо моьттуш, шайн куьйгаш хедош бу-кх уьш. Шайна хилларг хӀун ду ца хууш. Бахьана хӀун ду? Юсуф-пайхамаран хазалла ю-кх. И дуьйцу кхо хӀинца кхидӀа дика. ولما خرج يوسف على النسوة المنهمكات في استعمال السكاكين, и урс лелош шайн паргӀат а бевлла Ӏаш болуш болу зударий, цӀеххьана Юсуф-пайхамар чу ваьллачу хенахь, فوجئن به боху, цецбевллера уьш цунах. وبهرتهن طلعته. طلعة бохург ду цуьнан куц ду-кх. Юсуф-пайхамаран куц ду-кх иза. Цо бӀаьрзе бира уьш боху. وسحرهن جماله. Цуьнан хазалло цхьа околдовать бира ду-кх вай оьрсийн маттахь. И хилира царна боху. ودهشن منه. Цунах инзаре цецбевлла, тӀаккха шайн урс царна куьйгаш хедийра цара боху. ولما بهرهن جماله نسين أيديهن وسكاكينهن. Цуьнан хазалла гинчу хенахь, хазалло уьш бӀаьрзе бинчу хенахь, шайн карахь йолуш долу урс дицделлера царна, шайн карахь болуш болу стоьмаш бицбеллера царна. حاش لله боху цара, حاش لله، ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. حاش لله боху, على اعتبار أن الله هو الذي خلق هذا الفتى الجميل. Ай, АллахӀ Делах тешаш бу-кх уьш. АллахӀ уьццан хаза адам муха кхуллур ду боху цара. Уьццан хаза адам муха кхуллур ду Дала боху цара. Значит, Далах тешаш бу уьш. وهو قادر على خلقه بهذا الجمال، حكيم في منحه هذا الجمال الساحر الباهر الفتان. ХӀокхо боху, صحيح أن النسوة كافرات غير مؤمنات. Бакъду уьш, кафираташ бу уьш, делахь а Дела вуй хууш бу-кх уьш боху. Цул совнаха малаикаташ дуй хууш бу уьш. ХӀунда бу уьш малаикаташ дуй хууш аьлча, цара قلن حاش لله ما هذا بشرا, хӀара-м дац адам, إن هذا إلا ملك كريم, малак ду кхара боху. Ангел из ангелов ду боху. Значит, и ангелаш обычно хаза хӀуманна царна куц далочу хенахь, малаикаташ царна даладо. ХӀара малак ду-кх боху цара, гуттар а и хаза хир вацара, иштта и малак дацахьара. И адам до дац иза, адам делахьара иштта хаза хир вацара иза аьлла, хетта царна иза, цундела шайн куьйгаш хедина цара. ТӀаккха Юсуф, чи Ӏазизан зудчо хӀун боху? Дуьххьала Ӏазизан зудчо аьлларг дийцале, Бухари хьадисехь деана ду, пайхамар, عليه الصلاة والسلام. روى البخاري ومسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أعطي يوسف شطر الحسن. Юсуф-пайхамарна ах хазалла еллера боху. Ах хазалла бохург ду, хӀинца дуьненан адамаш шина декъе деача, эха адамийн йолуш йолу хазалла цуьнгахь цхьаьнгахь яра бохург ду иза. Численность ю-кх вай юьйцуш ерг. Масалан, 1 миллион хилча, 500 стагигахь ерг хазалла цуьнгахь яра, вуьш отдельно дӀасаяьӀ яра бохург ду. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Юсуф пайхамара аьлла долу хьадис ду иза. لقد انتصرت عليهن. ХӀинца Юсуф, олу вай юха, Ӏазизи зуда тоьлла-кх хӀинца. Ша дина долу хӀума оправдание карийна-кх цуьнан. Шен бехк боций иза вукху зударшна хьалха. فذلكن الذي لمتنني فيه, боху цо. ХӀара дара-кх аш шена бехк буьллуш долу хӀума. ХӀинца хаьий шуна, аш шен бехк билла ца безарий, шен, и цуьнан хазалла гиначул тӀаьхьа бохуш ду иза. ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. ХӀинца мукӀарло ду цо деш дерг. Вукху зударшна хьалха мукӀарло ду цара деш дерг, иза мукӀарло дар вай гойту вайна, Юсуф пайхамаре догӀигехь бехк ца хиллий. ХӀинца хӀокхахь бохург ду, راودته عن نفسه, راود бохуш долу маьӀна хӀун ду элира вай? ДӀадахана кӀирнахам вай ца гӀуллакх ца хилара, цуьнан хьалхара элира-кх вай, راود бохуш долу маьӀна цхьана агӀо, ши агӀо ю, делахь цхьа агӀо и хӀума ца лууш ю, важа агӀо и хӀума лууш ю. Вукхунна лаа а ца лууш, шена лууш дерг чекхдаккха гӀертар ду-кх иза. Цундела хӀокхахь, ولقد راودته عن نفسه. Цунна лаа а ца лууш, шена лууш дерг чекхдаккха гӀерташ яра ша, فاستعصم. Делахь и ларвелира-кх иза. Ларвелира-кх иза боху. Ларвалар бахьана хӀун ду дийцира вай? Ийман ду-кх цуьнгахь долуш долу. Тахана вай йолчуьра милли хьалаьцча, дуккха Дела реза воцуш хӀума дан ницкъ болуш, далур доцуш дац-кх вай. Делахь вай юхатухург хӀун ду? АллахӀ Делаца долу ийман ду-кх. АллахӀ Делах кхерар ду-кх, АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀитта дезий хаар ду-кх. Хьаьнгге и гӀо хӀума Дела реза воцу хӀума далур доцуш дац вай. Делахь АллахӀ Дала къинхетам бина вайх, бусулба кхоьллина, вай муъмин дина, нах миччахь буьйлабелла лелачу воккхачохь маьждигехь гулдина, боккха къинхетам бу иза. АллахӀ Дела къинхетам бацахьара хир дацара вай воккхачохь. АллахӀ Дала къинхетам ма хьарчийтира вайх, вай даллалц. АллахӀ Дала: «ولا تقربوا الزنا», аьлла, зинан герга ма волуш аьлла. «إنه كان فاحشة وساء سبيلا», аьлла. Фахьиша гуттар а ирча, гӀо, боьха, цӀена доцу хӀума ду-кх иза. И ду шуна, и боху цо, гӀо неӀ бу шуна. Герга ма волахь боху, хьо зина вуьгур волуш долу хӀума ша дерриге нах генах ва, гена валлахь аьлла. Цхьа дийцар дуьйцу жайнашкахь, цхьа зуда хилла, ийман долуш, бусулба йолуш зуда хилла иза, делахь цхьа хьал тӀедеана цуьнан ахча дезаш. Шен цхьа гергара стаг волчу яхна иза, и ахча шена лур дарий те аьлла, шега лур дарий те аьлла, юхалург аьлла. Делахь важа и зуда хазахеташ хилла. Вукхо дика ду, ша лур ду иза, ахь ша бохург дахь аьлла, цхьа Дела реза воцу хӀума лиъна цуьнан. Делахь и зудчо хӀун аьлла цуьнга? Дика ду, а массо а неӀ дӀакъовлахь аьлла цо. Массо а неӀ дӀакъовлахь. Вукхо массо а неӀ дӀакъевлина, массо а кор дӀакъевлина. ХӀинца дӀакъевлина хьо, хӀан, цхьа неӀ йитина аьлла цо. Ва дера ца йитина ша цхьа неӀ, массо а неӀ дӀа ма къевлина ша аьлча. ХӀан-хӀа, цхьа неӀ-м ца къевлина аьлла. АллахӀ Делан неӀ ца къевлина ахь дӀа аьлла цо. И зудчо. ТӀаккха ша аьлларг, ша динарг нийса доций хууш, ша юхаваьлла-кх и стаг. Юхаваьлла, иза ахча цуьнан дала а делла цо. Дела дагаваийташ. Иштта ийман хила деза. Иза тӀехӀоьттича и хьал хала хьал ду иза, цундела иза иймано бен вай юхатухур доцуш хьал ду иза. ХӀинца хӀокхахь иӀтираф ю элира вай: «ولقد راودته عن نفسه فاستعصم». وبعد ذلك تصر المرأة على رغبتها في فتاها. ХӀинца ша дийриг дина яьлла иза, хӀинца и массарна гӀардаьлла иза, кхидӀа уже лечкъош яц иза. Цо хӀун боху? Ша шена луург чекхдоккхур ду шуна, боху цо шен нах доттагӀашка. Или ша шена луург чекхдоккхур ду шуна, ша бохург дийр ду шуна цо, я чу а ваьллина Ӏазап дийр ду шуна цуьнан, Юсуп-пайхамар. «ولئن لم يفعل ما آمره», боху, нагахь санна ша амар деш дерг цо ца доккху, «ليسجنن وليكونن من الصاغرين». Иза чувуллур ма ву иза, сийсазвинчарах хир ма ву иза, боху. Ӏазап дийр ду цуьнан, сийсазвийр ву иза, боху. Чувуллур ву иза, нагахь санна ша бохург ца дахь. ХӀокхахь и Юсуф гиначул тӀаьхьа, иза Ӏазизи зудчунна лууш дерг, ша берриге зударий бу цигахь лууш. И чекхдаккха гӀерташ, и Юсуф эга, эца хьайн эрло бохург хӀунда ца до ахьа бохуша, цуьнан юха тӀехула тӀе тӀечехаша, амар деша зударий бу уьш. Цундела и Юсуф-пайхамарна дуьхьал долуш долу хӀума чӀогӀа хала хӀума ду, ша берриге цуьнан дуьхьал бу уьш. Ткъа Юсуф-пайхамар хӀун боху тӀаккха? ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين аьллачул тӀаьхьа, رب, аьлла-кх цо, хӀай сан Дела, السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. مما يدعونني бохучо гойту вайна, иза фахьишате, иза вон хӀумане и кхойкхуш хилларг, яа Ӏазизе зуда йоцуш, бегге зударий цигахь хила болла хила хилар. Я АллахӀ, хӀай сан Дела, боху цо, и набахта гӀоле ма ю шена, цара ша кхойкхуш волу хӀуманел я гӀоле ма ю шена, боху цо. يدعو يوسف ربه قائلا, боху цо: وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Нагахь санна, я АллахӀ, ахь цара ша кхойкхуш долу хӀума ахь ша гена ца ваккхахь, ахь ша царах лар ца вахь, цаьрга товжа там бу-кх ша, тӀаккха дакъазавала там бу-кх ша, бохуш АллахӀ Деле доьхуш ву иза. И цо дина долу доӀана маьӀна деш жайна яздинчо боху: يدعو يوسف ربه قائلا: يا رب، لا يعصمني من هذه الفتنة إلا أنت. ХӀокху питанах ша ларвийр верг ма вац хьуна, хьо бен, я АллахӀ, боху цо. ولا ينجيني من كيد هذه النسوة إلا أنت. ХӀокху зударшийн мекарлонашах ша кӀелхьарвоккхур верг хьо бен ма вац хьуна, я АллахӀ, боху цо. وقد عصمتني فيما مضى وحفظتني عندما راودتني امرأة العزيز فلك الحمد والشكر. ДӀаяханчу заманахь ларвинера-кх ахь ша, иза Ӏазизан зудчо шена хьокъехь гӀонаг лиъчун тӀехь, тӀаккха ларвинера-кх ахь ша, хьуна хастам бу, хьуна шукар ду-кх, я АллахӀ, боху. وأدعوك يا ربي, хӀай сан Дела, хьоьга доьху ас, أن تصرف عني كيد هؤلاء النسوة, и зударшийн мекарло гена яккха ахь шена, цунах ларве ахь ша, كي تحفظني وتعصمني, ша ларвархьама гена яккха ахь иза, فإنك إن لم تداركني بحفظك, ахь нагахь санна хьайн къинхетамца ахь ша лар ца вахь, хьайн къинхетам ахь шега ца кхачийтахь, وإن لم تصرف عني كيدهن وإغراءهن وفتنتهن, нагахь санна церан мекарло, церан питана, церан лууш долу хӀума и чекхдалахь, فإني لن أثبت, ша воха там бу-кх ша боху. وسوف أصبو إليهن, цаьрга товжа там бу-кх ша боху. وأستجيب لدعوتهن, цара бохург дан кхоьру-кх ша боху. وبذلك أقع في الفاحشة ويصيبني الرجس، وإن فعلت ذلك سأكون من الجاهلين. Нагахь санна шегара и далахь, дакъазаваьллачарах, жехӀил нахах хир ма ву ша. يا رب فاحفظني بحفظك, хӀай сан Дела, ларвехьа ша. واعصمني بعصمتك واصرف عني كيدهن, церан мекарло гена яккха ахь шена, وأبعد عني فتنتهن، ولو كان ذلك لا يتحقق إلا بإدخال السجن, нагахь санна ша набахти чу вахарца бен и дӀадер долуш дацахь, валлахӀи, и сиджин гӀоле ма ю шена. Цара ша кхойкхуш долу хӀуманел гӀоле ма ю шена, аьлла, Юсуп-пайхамара АллахӀ Деле доӀа дича, АллахӀ Дала боху: فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. АллахӀ Дала доӀана жоп делара царна, Юсуп-пайхамарна, хӀунда аьлча АллахӀ Дела хезаш ву иза, хууш ву иза. ومن يجيب المضطر إذا دعاه, боху АллахӀ Дала. Цхьа гуттар гаттоне вахана стаг ву доӀа дича, цуьнан доӀана жоп луш верг мила ву? АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى, боху. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ай, АллахӀ Дала бохуш ду иза, шу Дала шуьга шега деха баха, أستجب لكم, шега дехахь ша жоп лур ду шуна баха. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Шен лайш шех лаьцна хьоьга хаттахь, ша герга ву хьуна, доӀа дича жоп луш ву хьуна ша. АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, жоп луш ву доӀана. Делахь цхьа кхоъ ву-кх доӀана жоп ца луш. Мила кхоъ ву аьлча, шу цецдевр долуш. Делахь цуьнан кхетам муха бу аьлча, шу юханехьа кхетар долуш, цецдевр, шу дӀадевр долуш. ХӀун кхоъ ву уьш? Хьалхарниг вон гӀиллакх долуш йолу зуда дӀа ца йохуьйтуш верг ву, доӀана жоп ца ло аьлла. ШолгӀаниг а декхар делларг ву-кх, дӀа а ца язвеш, теш ца хӀоттош. КхоалгӀаниг а цхьа сонтаге ахча делларг ву. Чуьра шен сонтаге. Сонта бохург ду сафий, и дӀаделча, и ахчана дан дезарг ца хууш волу стаг, эрна ахча лууш волу стаге. Иза кхаа стагана доӀана жоп ца ло аьлла хьадис ду Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Муха ду иза? Муха ца ло иза? Тахана кхера оьшуш хӀума дац. Сиха дарнаш да ма гӀерталуш де. Иза цигахь лууш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала аьлларг деш йолчу зудчунна дан дезаш хӀума дийцина вайна Къуръан тӀехь. Аьлларг и деш яцахь, цуьнан хьехам баррий, букъ тохаррий, эшахь тохаррий, йо гергара нах гулбина цара маслахьат дан гӀертар, и ша дерриге дийцина вайна. И ша дерриге динчул тӀаьхьа дӀайгӀитар бен, кхин неӀ бац-кх буьсуш. Вай дӀа а ца йогӀуьйтуш, цуьнан и гӀиллакх дацаррий, цуьнан гӀолла са а детташ, юха цуьнгара цхьа хӀума дерг, цуьнан дина долу доӀа ду и жоп ца луш дерг. АллахӀ Дала хьоьга аьллера, хӀара неӀ бийцинера хьуна, ахьа и кхочуш ца бина, хӀинца ахьа дехча ша жоп лур дац хьуна боху цо. ДӀайгӀитта дезаш хиллера-кх боху-кх вайга Дала, ша хьуна неӀ бийца ма бийцинера, хӀунда ца бира ахьа ша бохург, хӀунда ца дира ахьа? АллахӀ Дала декхар лучу хенахь дӀаязъе аьлла-кх вайга. «وإذا تداينتم بدين فاكتبوه», аьлла. ДӀаязъе. Я теш хӀоттаве. Тешаме вара, хӀума дацара, вай дӀа ца язйича. Кхуьнан и декхар хьадаккха хан тӀекхаьчча хенахь, вукху-м шега-м ца деллера эр ду. Стенгахь ду доказательство, свидетель мичахь ву? ДӀаязйина яц, свидетель вац. Ийман дацахь эр долуш хӀума ду-кх иза. Тахана дуккха олуш хӀума ду иза. ТӀаккха вай кхана буьйсанна хьала а гӀаьттина ламазаш а деш, я АллахӀ, цуьнан ахча хӀаллакде ахь, цуьнан хӀара хӀаллакде ахь боху дехчий, гӀуллакх хир дац, хӀунда хир дац? ДӀаязъе, дӀаязъе везаш ма хиллера боху Дала. «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم», аьлла АллахӀ Дала. Сафий стаг, сонта стаг ву, дӀаделла долу ахча лар ца деш волу стаг ву иза. Я зуда хила тарло, я жима бер хила тарло иза, я стаг хила тарло, башхалла яц. АллахӀ Дала ма ло боху ша, ахьа дала а делла, юха цо тоьхна ахча хӀаллакдича, юха ахьа цуьнан дина долу доӀана жоп лур дац боху ду иза. Амма вуьшта вай дийр долуш долу доӀана жоп лур долуш ду АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. И хьадис шайна хазахь цец ма долуш аьлла дӀадийци аса, хӀой, ахьа-м дацара иза, делахь сайгара дийци аса. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, набахти чу валар дуьйцур ду вай, юха вай гулделча Дала мукъ лахь, тахана хӀокху тӀехь ерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين.